Điểm đầu của vết lốp để lại mặt đường nằm trùng trên mép đường bên trái theo hướng. Nằm trùng trên mép đường bên trái theo hướng đúng 5 mét. Đấy, mép đường bên trái. No yog txhob rawm kuas ntu no tod ntu ncaj no mas. Anh đo từ điểm đầu ấy vào đầu trước xe mô tô. Lub xeem no peb nthe yog feem dab dub dub no tod no yom. 2 mét 50.